Bala peninga, kitai betemu baru ba ruai channel Panggau Libau TV baka ke sehari tu. Diatu, aku deka mai kitai mending ke siti cherita ti udah tembu dikarang pengarang channel Panggau Libau TV, Magdalene Lucy. Cherita tu ke diberi iya nama Indu Nya Udah Mati. Tungkah ke pulai ngabang gawai antu ba rumah panjai sida Entikong di Entemut Lambur. Ludang. Te seruran silu ilu iya ku jerita wai. Ati iya te sinu berai asai ke udah ditinggal ka ambai ngejang pegi. Asai ke udah kena jayau uduk merung nanga linai. Ngereja pengawa pan nyau semadi maya lemai endang enda duduk betunga beruai tembu makai lalu beguai niki ke panggau peninduk kin. Taja mata enda ngantuk semuti telelunga maya duduk. Nanya meh bala bakih iya ke seruran enggau iya betunga bejalai bakih iya meda iya ti nadai pansut ke ruai. Apai seduai indai iya pan nyu berati ke ulah enggau pendiau iya baka orang ke mamau empa jayau baka ke bisi penusah tauka bisi penanggul. Nyadi aku mai kitai nikal sebedau utai tu nyadi. Sehari nya sida tuai rumah sanduh serumah endang enda mindah laban rumah panjai sida bisi dambi sida tuai rumah Entikong Abang. Nya meh kenu sida ke indu bela mugar ngepan diri laban ke gagit ati ka ngabang pagi siti. Nama deh selemai lemai nya sida endang nadai pengawa bukai tembu nengkira kediri ke ka ngabang. Nguji ke ngepan enggai ke bisi enda engkeman maya hari ke ka nyadi gawai hari siti. Sida ke laki pia ga bela ke kesit ransing ati ka nurun ngabang tudah ludang. Enda entu gagit ga iya laban ati iya bepampang bisi ati ka bisi ga ati iya enggai enggau. Tang nya meh alah umbuk sida ke bujang bakih iya enggau ga tudah tuai. Tumu pagi nya udah nyu tegugup ruai alai bala sida serumah betatam nganti ke ka nurun ngabang. Munyi tating kain sida ke indu. Anang dikenang ngenjing baka sering laban sida ke dara enggau sida ke indai orang bela udah tembu nganta bekena ngepan magang. Sama bela ransing meh nya laban ke jarang dami ngabang bekena ngepan baka nya te. Sida ke dara pia ga ngicha kediri bisi dipansa sida ke bujang. Ruai kaki lima chapuh laban munyi bala ke sama bela udah beranti beruai dia tadi. Nyadi tudah Lugai gagit endar ati iya laban endang bisi utai dengkining. Lugai tu ku cherita bisi ati ka ke Ludang. Nya ke ngasuh iya gagit ka mandang kediri ba siku nya. Nya meh tadi Ludang te baka kena meda iya laban kendang nadai ati ka ke Lugai. Enggai ga iya mandang kediri enggai ke siku nya ngarap ngapa. Nya meh enda nemu nama kebuah iya tak nadai ati ka ke siku nya. Ti pemajik umbas iya ga Lugai nya ari indu ke bukai jelan iya tau aruh ngasuh ati lelaki berai sinu. Ransing endar meh tudah Lugai tu meda Ludang ku jerita. Tang Ludang semuti malik pia aja nadai ati sereta gidan ke siku nya baka ke meda orang bukai nya meh iya. Lugai tuchum lelinsum meda Ludang ke benung duduk beruai sida iya. Nyadi ruai sida Lugai betakah sepintu aja. Ari ruai sida Ludang. Ngimbai sida Ludang, ruai sida Teguk. Teguk ada tetuchu orang empu meda lugai lelinsu merening seduai ke duduk dia. Andal mati teguk tu tadi ku jerita ngumbai lugai tuchum merening iya. Enda iya nemu lugai ambis ati meda ludang. Udah ke tembu besikap bepasuk ngepan sida ke ngabang pan lalu mupuk bejalai betunda udi enggau pangan diri. Bejalai mekenu sida iya nebing betang ai nya kulu kin nuju rumah panjai sida tuai rumah Entikong ba entemut lambur betakah dua tanjung ari rumah panjai sida iya. Nyampau ga penyauh rumah panjai sida Entikong nya ku jerita. Umbas dikesuh ke pengikak sida ke bejalai umba ke sida ke indu udah pasuk ngepan dulu nyau baka sering munyi tating kain nya. Keranding tipas babas bai bejalai. Aat enda berasai sida ke bejalai. Peda datai ga ba pendai sida entikung dia. Datai dia sida lalu bebai ngetu dulu belelak muai ka bekau ke bejalai. Benung deh sida telenga berandau dia enggau pangan diri peda tak ngemesul pansut indu siku bejalai nuju sida iya kia. Indu nya dipeda bengepan chukup pakaian. Peninggi enggau raras tubuh iya pan jelan mega. Sida ke dia bela rerangap merening indu nya. Ludang tak tepamba enda engkesap merening indu nya. Indu nya baka ke nemu ada ngelinsum merening tudah ludang. Meda indu nya tak kediri nadai orang nyempulang enggau iya dia deh tuai rumah sida iya nanya. Ndai. Ni bala ke bukai dendu. Nama nyeta nadai meda orang enggau nuan deh. Ari rumah panjai ni nuan tu dendu. Pia ku tanya tuai rumah Empaling. Eh. Aku tu dulu tadi aya. Bala bukai agi dudi. Nyu nalah danti aku. Sida nyu ngerindang diri sebelah rantau jalai nya. Meda bala kita udah bisi ditu nya maku tu. Ngemansut kediri ga ka nyeretai kita kenu ku anak ati ku tu legi ti niki ke rumah kin. Nya rumah panjai kami dia enda bangat jauh ari tu. Pia ku indu nya nyaut. Ninga utai ku indu nya tadi. Rerangap mekenu ketuai rumah Empaling ninga indu nya madah ke rumah panjai sida enda jauh ari nya. Laban ke temu iya nadai rumah panjai orang. Takah rumah panjai sida enggau rumah panjai sida tuai rumah Entikong tu tadi. Meda pia enda ke tuai rumah Empaling nukik indu nya agi tak dipeda iya aja meh indu nya ke enggau bala sida iya dia. Bala indu bukai nyu bebakih besulu betawing nguya gaga ke iya ga. Iya bekenya mega. Udah ke belelak muai ka apa nama semua dia tadi dia sida pan mupuk baru nitih ke jalai pendai nya. Datai ba kaki tangga bala pengabang bukai sigi udah belatur sama bela deka niki. Nama agi deh niki mekenu sida bejalai niti ruai nyadi. Indu nya tadi tak nyelepak ke diri entudi ludang. Sekumbang ke ditiki ke orang ke empu rumah, indu nya endang enda jauh ari belakang ludang. Lungai, indu dara sida serumah ke endang bisi ati ka ke ludang meda indu nya tenggai jauh ari iya. Entudi iya belama. Berasai enda lantang ati iya meda indu nya ku jerita. Berupai dipeda indu nya tegauk ke ludang. Nama nalah kenang kitai meh pengawa sida iya sepagi nya berami ba ruai dia ku jerita iya menyudah tengah hari. Dia di indu nya. Madah ke diri ka pulai madah ke Ludang. Aku pulai dulu wai Ludang. Pia ku indu nya bejaku. Ludang nya tebamba iya alit ati ke indu nya tetau nemu nama iya. Tak baka ke udah lama ngelala iya. Au meh wai. Ngi nyadi ga nagang. Ari tu bedau naran ari tu tebaru manggai kediri tengah hari. Tang nuan ga bangat te berumban jampat ka pulai. Nyu seredah aku wai. Dini menua enggau rumah panjai kita deh. Ukai nama ku nanya munyi nya. Laban aku gena kala meda nuan. Nyangka udah tu ila aku ka datai nemuai ngiga nuan ke rumah panjai nuan kin. Padah ke meh nama deh wai ngambi nyamai ga aku nela sereta ngelala lalu ngiga nuan ila napat ke nuan. Pia kenu ku Ludang. Bejaku enda inggar nelai indu nya lebuh maya sida ke duduk beruai dia tadi. Eeh nadai nya dikenangi ke ti wai. Ila maku nyidi nemuai ngagai di ga. Maya nya ila nya baru aku madah ke diri. Ke diatu awak ke dulu wai. Bah. Mupuk dulu aku ngan nyadi lama ga ditu. Pia ku indu nya pengudah ke bejaku munyi nya tadi dia indu nya lalu angkat nuju tanju luan kin. Ludang nyunda terenah iya udah indu nya ke angkat pulai. Mata iya seruran Gegining malik ke tanju kin ingat ke indu nya tadi. Kira meh enti baka jam kitai diatu enti baka indu nya pulai pukul 12 tengah hari. Ludang alu madah kediri ka pulai ngagai tuai rumah Empaling kira ke takah sejam pia nyu pukul satu. Enti kalih jam agi kitai diatu nya bala peninga. Ninga Ludang madah kediri ka pulai. Nadai jaku ketua rumah sida iya. Engka Ludang tu enggai bemalam tau nyudah bulih tau kena nyamai isi ku ati tua rumah. Enda gai nagang mina iya madah jimat lebuh bejalai pulai dum. Iya ga nuan kediri nadai orang enggau. Baik bemalam enggai ga nuan. Pia ku tuai rumah mekat Ludang. Udah nya tadi Ludang pan lalu nyau ke iya mupuk. Nyadi sida iya serumah sigi udah ngambu madah diri bemalam laban gawai endang empai tembu sigi nyentuk ke pagi siti. Nama deh semalam malam malam nya meh orang berami bebuti beruai dia tadi. Tudah Ludang pulai enda tambis ka gawai. Nyadi bala peninga nya meh pengepun tudah Ludang tu tadi ke silu ilu merampau enda temu tuku pendiau. Bisi ngelima lemai takah ke pengudah gawai sehari nya nyadi. Dia deh lemai siti benung ke salah kelala maya nya. Dia Ludang tu agi dedugau duduk nginsap ba pugu tanju ujung bilik sida iya. Mata iya layap merening ke babas kin. Pemuas ke merening dia deh tak tegepang kenu ko iya meda utai ke dipeda mata iya. Iya asai ke bisi meda kenaya orang mansang ngagai iya kia. Tak ayun lundai kenu ke pejalai indu siku sereta tuchum merening mansang ngagai iya ke benung duduk ba ujung tanju ujung bilik dia tadi. Ludang murus mata laban enda nyangka utai ke peda iya nya. Lapa deh wai Ludang tak baka ke enda gaga enda gauk ke aku datai ngundang dek deh. Pia ku indu nya bejaku. Mata iya enda engkesap. Merening Ludang sambil iya dipeda Ludang tuchum manis. Emm sigi da enti pungka dik ke datai wai. Kati ke dik tetau rembus ditu maya diatu hari deh wai. Pia ke Ludang nanya. Eeh deh Ludang. Ukai nya bangat tak jauh rumah panjai kami nya dili diaja ba nanga Sungai Pituh dia. Pia ko indu nya. Ludang bebengap iya ninga saut indu nya tadi. Iya agi nguji ngingat ke rumah panjai sapa ke dili ku indu nya tadi. Laban ke temu iya sigi nadai rumah panjai orang ari ili sida iya nya. Ba senentang ke sebut indu nya tependam besai iya. Pendam kunsi sida tiga ba rumah panjai nya. Au kin agi nya rumah panjai sida engkamup ga. Enda ludang tu tadi ibuh ke iya nya dia meseduai iya ku jerita berandau bela madah ke pengeran ati diri. Indu nyepan madah ke nama diri ngagai ludang. Nya meh wai ludang di kena nya nama aku. Nyadi madah ka aku tu wai nyadi nama aku tu iya nya Bangi wai ludang. Pia ku indu nya madah ka ludang sambil tuchum malik ngagai siku nya. Bah. Pulai dulu aku ai ludang. Lemai pegila aku datai baru ngundang nuan kitu. Ku indu nya bejaku enggau ludang. Dipandakka kitai jerita tu bala peninga. Bisi ngeniga lemai meh ludang seduai bangi tu ke udah betemu au enggau pangan diri. Tudah Ludang. Sigi bambis ati iya ke bangi. Au. Dia seduai pan lalu nanggam semaya deka jadi melaki bini. Gaga meh kenu bangi tu tadi laban Ludang tu ka dibai iya jadi. Sebedau ke pulai lemai nya dia bangi dulu mekat Ludang. Nyadi lemai pegila wai asi. Aku enda datai kitu agi. Tang aku ngasuh nuan nurun ke pendai kita kia. Laban dia aku nganti diwai ludang. Maya nya pegila Anang sesekali di madah ka apai enggau indai di ludang. Enggai ke seduai iya nemu kini penunga di, nemu di ka betemu enggau sapa lalu nagang pejalai penurun di. Tan nurun baka selama baka kita ke mandi nya medi wai ludang. Ambi ke sida iya nadai nyangka utai nya nya. Pia ku Bangi bejaku madah ke Ludang. Nyadi Ludang laban ke sigi keran sereta bambis ati ke Bangi. Endang enda muai jaku siku nya iya. Tak nitih ke nama utai ko Bangi nya aja. Asal meh seduai iya ulih begulai sama. Nyadi apai seduai indai Ludang tu sigi udah lama merati ke ulah Ludang bendar ramai nyelai. Endang ari lemai keterubah sida ke pulai gawai empai lama seduai iya bisi ka alit ati meda pendiau Ludang tak nyelai bendar gaya baka ke bisi orang ngimbai belama. Tak kelukau bejaku kediri luba nya tuchum malik ke kiba malik ke kanan baka ke bisi orang enggau berandau au. Pengudah ke berati ke ulah ludang nya baka nya dia apai iya berunding lalu ka ngambi manang ngasuh ngabas nama utai ke ngachau anak seduai iya. Nyadi seduai ke ngambi manang nya tadi. Nadai madah ke Ludang laban nemu siku nya sigi enggai dadu ke seduai iya. Seninjik endar ga manang rabung ulih lemai nya laban ti nitih ke iya. Iya bisi dambi sida serumah engkamup kin bisi belian serara bungai lemai nya. Tang laban ke sinu ke apai Ludang ke ngumbuk iya, ka ke iya belian ke tudah Ludang lemai nya tumu manang rabung udah datai. Tudah Ludang nadai nemu utai kenu ku iya kumbai belian ke orang bukai meda manang bisi datai. Meda gia manang nya duduk beruai sida tang iya endang enda nemu manang nya ke ka belian kia laban apai seduai indai iya nadai madah. Nyadi lemai nya Ludang endang sigi udah nyikap diri ka nurun ke pendai kin. Taja enda berupai gaya ke ka nurun laban enggai ke indai enggau apai nemu kini ke penunga iya legi. Laban Ludang endang udah dipekat Bangi enda ngasuh nusi tau ke madah ke orang bukai. Ludang lalu ngenuduk kediri ba mua pintu dapur dia. Meda iya nyau ta dedugau pintu dapur dia tadi, dia apai iya ngelara ga. Anang duduk dia dum. Peda dari tu nyuka bekalih hari nyuka sesilau lemai tu. Pia ku apai iya ngelara Ludang. Ludang. Enda merening apai iya baka ku kai iya ti kepadah ka apai iya. Iya ke enda merening utai ku nyun bilik kin. Meda pia tadi dia apai iya bejaku baru. Nyadi lemai tu legi dum kitai bisi belian. Belian ke nuan. Kami duai indai di sigi empai madah dulu enggai ke di tembu te tekenyit. Ukai nama dum. Meda dita silu ilu pengudah bekau kitai ke pulai ngabang empai lama. Kami dua indai di sigi merati ke ulah di belama baka ke mamau bejaku tuchum kediri nyelai gaya nyunggai betunga enggau orang ba sebelah ruai. Nya meh kami dua indai nuan. Lalu bekira ngambi manah rabung nya belian ngadu ke nuan. Bah, tama ke bilik kitu dum. Enda manah berambun bemua pintu nya maya jam tu hari. Pia ku apai iya bejaku enggau Ludang agi degi-degi betengah dapur dia tadi. Tudah Ludang amat tak tekenyit tegepang ninga diri ke ka dipelian ke Manang Rabung ke diambi indai seduai apai iya tadi. Ei. Kati seduai nemu ka belian ka aku apai. Laban aku tak nadai ngasai ke nyelai nadai nemu pemedis diri tak gerai aku tu apai. Enda aku ka dipelian ka manang nya ukai aku tu bisi sakit. Pia ku Ludang nyaut apai iya. Iya lalu angkat lalu nyau ga niki ke sadau kin ngambi utai ke udah sedia ka dibai ke pendai kin laban sulu iya bangi udah bisi nganti iya ba pendai din. Tinggal udang tu tadi ke sadau kin. Dia apai iya lalu madah ke manang rabung ngasuh siku nya kia nurun mekena ludang ari sadau nyin tadi. Iya lalu ka kujung bilik kin ka pansut ari pintu dapur. Tang meh tempai sempat kenu ko Ludang tu tadi ka bekuing, dia iya lalu ditagang Manang Rabung tangkap Manang Rabung nya jari iya. Meda mua Ludang aja. Manang Rabung lalu ulih meda nama utai ke ngachau iya ngelama tu. Enti ulih, anang mindah meh di uchu. Awak ka aku belian ke di ngambi semengat nuan pulai. Bisi utai udah ngachau sereta mai semengat ditu pejalai uchu. Uji deh madah ka aku sapa nama indu ke ka dititih ke di nyuchu. Padah ke nama enggau menua iya ngambi aku nemu nyamai aku ngadu ke legi. Pia ku Manang Rabung bejaku nanya Ludang. Ludang berasai alit ati ninga Manang Rabung tak nanya ke nama indu ke ka dititih ke iya. Alit ati Ludang ninga Manang Rabung tak nemu iya bisi indu enggau besulu ngelama tu. Lama Ludang tu ngenung merening mua aki Manang Rabung nya tadi ko cherita. Nyau deh kelama lama lama nya tadi nya deh baru Ludang tu alu tendur iya ko jerita iya pan lalu madah. Nya maki dik gudah nanya ka penda madah ga aku. Aku sigi amai bisi ambai ke benama Bangi. Aku betemu enggau iya maya ke ngabang ngagai rumah panjai sida Entikong pai lama. Iya madah ke rumah panjai sida ari ili tu mimit. Kami duai. Sigi udah besemaya, lemai tu deka betemu ba pendai din. Lalu nitihka iya pulai ke menua iya kili kia. Nya danji kami duai aki. Pia ku Ludang madah ke menang Rabung enggau apai sereta indai iya. Udah ke ninga utai tusi Ludang tadi, Tan aka meh pemadu madu tegepang tekenyit kenu ke menang rabung indai sereta apai iya ke agi degi-degi ba kaki tangga sadau dia tadi. Manang rabung tekenyit ninga nama indu ke disebut Ludang nya tadi. Laban iya ngelala indu nya sigi sida ari rumah Entikong anak Sugah. Ke parai empai lama ke udah. Iya ke parai nya agi benung iya dara raya niang bangi tu kenu ku tudah parai ngenyit benung makai tengah hari raya. Nama agi dai ludang pan lalu dipelian ke manah rabung semengat iya lalu ditenggau ngena batu ilau. Seninjik bedau jauh meleka ngejang nitih ke bangi. Agi ulih diambi bai manah rabung tu pulai. Udah ke dipelian ke manah rabung, ludang lalu diintu dipagar manah rabung. Tiga lemai belabuh hari lemai nya, ludang sigi enda tau ngeluah kaki atap sida iya. Lebuh ke belian malam nya. Nyengenda munyi nyawa orang indu ngangau ke ludang ngasuh siku nya pansut ke tanju. Tang dini deh iya berani pansut laban iya nyau nemu bangi nya nang sigi udah parai ari ke ditusi aki manang rabung. Ludang maya nya nyudah ngeleda nyudah ngelala. Ni medi wai ludang. Iga gedi ngenyampat nya berubah lalu ngelengka ke semaya tua. Aram, kitu nuan wai sulu asi aku. Nganti diba pendai ditu aku wai asi ludang. Jampat ke nuan kitu. Pia ke munyi nyawa indu nya didinga sida serumah. Tak terang sereta nyemetak didinga. Tudah Ludang bekeberai meh ai mata iya labuh ninga kangau bangi nya tadi tang kati ke ko enggau deh laban ngai nyadi begulai indu nyudah parai lalu Ludang agi meruan nyadi mensia. Agi ngedua lemai Ludang meruan agi berasai sinu ke tudah bangi. Tang abis keno ku penti tiga lemai nya, Ludang pan nyau berinsur gerai nadai agi sinu ngenang niang bangi nya tadi. Nama deh ku jerita Ludang tudah gerai udah nemu utai uhh ke bendar dia iya mutus ati deka nerima siku indu dara ke benama Lunggai. Kenang sigi ka ke iya ari suba nerima lunggai nyadi ke sulu ati iya. Nyeh tenda berasai bala peninga tak agi ka kitai te begulai duduk beruai tu cherita kitai pan ambis naka tu ditu. Ngai nyadi tampung agi laban dikarang mina naka tu aja. Betemu kitai ba ensera ti deka datai bala peninga nya aja. Channel Pengau Libau TV tetap nombor satu ba ati kita. Terima kasih udah mending nyentuk ka ambis. Bye bye.